mbuo daaih seix nqaapv mangc gaax ndau siec nzueic oc. Maaih haaix dauh mbaangh oc. Hitv naaiv, naaiv เวที naaiv ninh mbuo maaih faaux njungx oc. Hitv dangh mbuo mangc gaax naaiv siec nzueic oc. Siec nzueic oc. สวัสดีค่ะ Baengh orn oc. Yie heuc Mei Faam oc. เบอร์ 04 ค่ะ อายุ 21 ปีนะคะ ฝากเชียร์ด้วยนะคะ Baengh orn mienh muoz-doic, yie heuc Meix Jorn M8 ค่ะ อายุ 23 ปีค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Za'gengh yie mbuo mienh muoz-doic, yie mbuo heuc Meix Fei, หมายเลข 1 orqc. Ih zanc naaiv yie duqv 18 hnyangx yaac daaih ฝากเป็นกำลังใจ aengx เชียร์ jienv yie mbuo oc. ขอบคุณค่ะ สบายดี Baengh orn mbuo mienh muoz-doic, yie mbuo heuc Luoqc Siouc. Yie la'bienh mienh, yie yiem Janx-Lauv deic-bung oc. Tov hnamv deix yie, ceng deix yie, bun deix wuom hnyouv tengx yie oc. Laengz zingh camv. Zorqv yie baengh orn oc, mbuo mienh muoz-doic. Yie mbuo heuc Nuv Fin oc. Yie benx la'bienh mienh. Yie daaih zaqc Zingh Haaix laangz oc, Paa Dangh laangz. Tov bun deix wuom hnyouv yie oc. Liuz dauh dorc siec nyueic dauh dauh oc. Laengz zingh camv. สวัสดีค่ะ Baengh orn mbuo mienh muoz-doic oc. Yie heuc Meix Fei. Yie daaih zaqc หมู่บ้านนาบัว ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ Baengh orn mienh muoz-doic oc. Yie mbuo heuc Siou Weih, yie yiem Dam Baengh Laangc, Sapa Wetc, Lào Cai Saeng, Việt Nam Guoqv. Yie haiz longx hnyouv gorx, ih hnyangx yie duqv taaih taux naaiv sai siec nzueic yiem naaiv Paaix Yaau Janx-Taiv deic oc. Laengz zingh camv nyei. Baengh orn mbuo mienh muoz-doic, yie mbuo heuc Lai Luangh, yiem Kiu Damh Laangz, อำเภองาว จังหวัดลำปาง. Ih hnoi haiz a'hneiv gorx duqv daaih buangh doic orqc, duqv daaih buangh dauh dauh siec nzueic. Laengz tov mbuo mienh muoz-doic mbaengx deix wuom hnyouv yie oc. Laengz zingh camv. Baengh orn mienh muoz-doic, yie mbuo heuc Lai Hin, yie yiem จำแขวน Laangz, อำเภอเมือง ตำบลอ่างทอง จังหวัดกำแพงเพชร. Tov mienh muoz-doic bun deix wuom hnyouv, bun deix กำลังใจ yie oc. ขอบคุณค่ะ Baengh orn mienh muoz-doic, yie mbuo heuc Meix Naam, yie yiem Mborqc Se Liem Laangz daaih, อำเภองาว จังหวัดลำปาง oc. Yie benx ผู้เข้าประกวด หมายเลข 11. Tov mbuo mienh muoz-doic bun deix hnyouv qaqv yie oc. Laengz zingh camv. Baengh orn mienh muoz-doic, yie mbuo heuc Ceng Wang, yie yiem Janx-Meigaa deic-bung daaih. Yie happy gorx yiem naaiv. Laengz zingh camv oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic, yie heuc Muangx Nquenc, yie daaih jaax Siang-Laangz, ตำบลร่องเคราะห์ อำเภอวังเหนือ. Yie benx ผู้เข้าประกวด หมายเลข 6. Yie duqv 19 hnyangx, yie hlang 268, yie hnyangx 58. Tov mienh muoz-doic hnamv deix yie, cie deix yie oc. Laengz zingh oc camv oc. Baengh orn mienh muoz-doic oc. Yie mbuo heuc Meix Weih, yie hnyangx yie duqv 18 hnyangx, yie yiem Mungv Naanh Laangz daaih oc. ขอบคุณค่ะ Baengh orn oc mbuo mienh muoz-doic aac, yie mbuo heuc Meix Zingh. Ih zanc yie duqv 24 hnyangx, yie biauv yiem Mae Damc Noi Mienh Laangz oc. Laengz zingh camv. Baengh orn mienh muoz-doic oc, yie mbuo heuc Faam Min, เบอร์ M03, yie daaih jaax Mborqc Duqv Saqv Laangz. Laengz zingh camv. Dingh ndoih nqorngv yaac daaih วัน Naam Yinh aqv. Yie daaih nqorngv gemh muonc, mbuo i laanh se 中国云南 nyangc gemh ndiev muonc, mbuo yaac daaih tauv taaih gorn nor deix bangc daaih 参加 nor 比赛 mbe, norm nyaiv nyaiv. Ok, laengz zingh camv oc.